Антон РСФСР вонна саха СССР народный артыга Петр Михайлович Решетников теряет эти силы. Петр Решетников тогда тогда сидел вон без лака, чурапчулухун баксани хилегер, жаданы дикергинге кюнсирин карбите. Кинес саха драм театрын студиятын битерене артыз бүгітна нөлетін сағалыр. Онтан Москва тағы революция театрын ихинен осколаға бермите. Кинес сынаға барта сүйіс үс спектакельге сүйіс отот оролы толар бұдам. Сүрінден көрәтші Петр Решетникова комендийн артыз бүгітнан өйдір күкір ус пьесаға акымы ревизор Орга Христакова Антон Датын чалқай образтары тахарбыда. Айыр үлетіне чипчалынан сынаға Ленин образын тахарыға өңіте болар. Хамид тұқ шағылқай туға деті мәлчес, онына кім телевизорға ойна бұда. Онына хақа спектакілдер үксілдергер ойна тұға дей. Барытығар. Көрәтшін ға өбілері тәкініне. Олы қынат ағастында бұрысты әлгі түйелдері тә. Спектакіл бөппетіңгені таққан тұңқойын деп үтті демет тұқтап бұд. Зірісер олық бар баққа тұхын тағына лұрыр. Оны халаятсы дұу кімді таққан тоқтатаны әрехенеке артыс таққан кәпсәтін әрі дейін. Бұл артыстар бәлерін істерігер көселдер әтесе, бұл үлі бүтін бітерді бүт, бұл үлі қалы үш жебе қасшасқылы хитері етіне ойнан кәпсән бірін бітері болды дейін күлелдер әті. Оны қалан жоны кенері күттен ғаш өйдік кәпсір-епсір болар әті.